Хәйерле көн, ҡәҙерле тамашасылар, эфирҙа аҙна сығарылышы. 17 августа Күмертау халҡы Рәсәй флоты көнөн билдәләне. Байрам саралары ҡаланың төрлө өлөштәрендә үтте. Тулы мәғлүмәт киләһе сюжетта ҡарағыҙ. Августың 3-нсө йәкшәмбеһендә Рәсәй һауа флоты көнө билдәләнә. Күмертауҙа байрам саралары төрлө майҙансыҡтарҙа ойошторола. Ну и самая главная загадка на сегодня. Бензином жажду утоляет, обувку в зиму поменяет и пассажиров без труда доставит в нужные места. Автобус! Шатлыҡлы ваҡиға Сапсан аренала. Боҙ аренаһы ҡулланыуына 49 урынға иҫәпләнгән яңы уңайлы туристик автобус тапшырыла. Был бүләкте 17 августа республика етәкселегенән йәш хоккейсылар һәм фигуристар бар ҙур дуҫ коллективы менән ҡабул итте. Автобустан асҡысты республиканың йәштәр сәйәсәте һәм спорт министры Руслан Хәбибов тапшырҙы. Был автобуста буласаҡ олимпия чемпиондары йөрөйәсәгенә ышанам тип билдәләне ул үҙенең сәләмләү телмәрендә. Поздравляю вас с этим событием и дарю ключи от такого прекрасного автобуса. Автобус егеттәргә һәм ҡыҙҙарға төрлө тренировка йыйылыштарына һәм ярыштарға барырға мөмкинселек аса. Балаларҙың именлегенә хәҙер ата-әсәйҙәр ҙә, сәфәрҙе ойоштороусылар ҙа тыныс буласаҡ. Это на самом деле для нас очень важно, потому что у детей с сегодняшнего дня появится возможность выезжать не только на республиканские соревнования, не какими-то наемными автобусами, а на собственном автобусе, собственной эмблемой, выезжать на российские соревнования. То есть у нас определенный рост, соответственно, наши дети выходят на новый уровень спортивный благодаря такой возможности. А можно на нем прокатиться? Йомшаҡ креслолар, иркен салон. Әлбиттә, егеттәр һәм ҡыҙҙар үҙҙәренең бүләген күреп кенә асығыуҙан тыш, хөрмәтле ҡунаҡтар менән бергә бар уңайлыҡтарҙы ла баһалап өлгөрҙө. Барыһының да тәьҫораттарын еткерерлек түгел. Өлкәндәр балалар өсөн шат. День воздушного флота России, да, на самом деле вот такой большой подарок, подарок для детей. Мы говорим еще раз, что наша задача создавать условия для занятий физической культурой и спорта, да. А если ребята будут иметь такие прекрасные возможности выезжать на соревнования в таком комфортабельном автобусе, прежде всего, да, это на самом деле очень здорово. Поэтому удачи, успехов всем и в добрый путь. Очень рад за детей, я ощущаю гордость, во-первых, за детей, что они получили такой прекрасный автобус, и теперь открываются большие границы для будущего, для того, чтобы получать новые награды, новые достижения, новые звания, естественно. Мы катаемся на льду, играем в хоккей. Будете ездить теперь в другие города? На соревнования? Да. И побеждать будете, да? Да. Бындай бүләккә йәш спортсыларҙың ата-әсәйҙәре лә шат, сөнки уларға хәҙер балаларын йыш башҡа ҡалаларға ярыштарға ебәрергә тура киләсәк. Они же будут на соревнования ездить в дальнейшем, ну и безопасность. Все-таки не самим ездить, они все вместе будут с тренером в одном месте. Как-то будет надежнее, я считаю. Все-таки солидно. Куда-то в город приезжать будет сразу видно, что это Кумертау приехал. Тантаналы өлөштән һуң йәштәр сәйәсәте һәм спорт министры Руслан Хәбибов һәм Күмертау ҡалаһы хакимиәтенең башлығы Олег Фролов йәш спортсылар һәм уларҙың ата-әсәйҙәре менән аралашты. Егеттәргә һәм ҡыҙҙарға уңыштар һәм ҙур еңеүҙәр теләнеләр. Артабан тамашасылар һәм ҡунаҡтарҙы ҡыҙыҡлы иптәштәр матчы көттө. Бында ата-әсәйҙәр командаһы һәм балалар командаһы осраштылар. Йәш айырмаһы ҙур булыуға ҡарамаҫтан, бәләкәстәр спортта оҫтараҡ ти өлкәндәр. Задача сегодня выиграть. Тренер поставил нам задачу. Но пока мы что-то у нас не получается. Очень нравится, столько эмоций, вообще все круто, все клево. Рәсәй һауа флоты көнө күмертаулыларҙың яратҡан байрамдарының береһе. Уны билдәләү ҡала көнөнән дә кәм үтмәй. Һәм был аңлайышлы. Ҡаланың эре предприятие КОМАПП донъяға билдәле винт ҡанатлы машиналар сығара. Өсөнсө тапҡыр байрам сараларын үткәреү урыны ул вертолет контакт паркы. Бында һәр кем авиация предприятие етештергән продукцияны күрә ала. Һәм штурвал артында ултырып, үҙен ысын пилот итеп тоя ала. Поздравляю всех горожан с нашим праздником, День воздушного флота. Ну, желаю счастья, здоровья и, конечно, процветания нашему городу, чтобы наш завод работал. У меня работала свекровь в течение 25 лет. Она получила звание заслуженного работника КУМОПП. И хочу пожелать счастья, здоровья всем работникам. Поздравляю тех людей, кто сделал эти вертолеты. Поздравляю всех с Днем авиации, бабушку, дедушку, папу. Папу, маму. Желаем хорошо работать на этом заводе. Күмертауҙа һәр ғаиләнең яҙмышы тиерлек завод менән бәйле. Бында ата-әсәйҙәр эшләгән йәки туғандар, хәҙер хеҙмәт традицияларын балалар һәм ейәндәр дауам итә. Шуға һәр кем етештерелгән ҡанатлы машиналар өсөн ғорурлыҡ тоя һәм заводҡа үҫеш теләйҙәр. Һәр Күмертау ғаиләһе өсөн авиация көнө айырыуса байрам. Для меня это много значит, это вся моя жизнь. Я почти 47 лет проработала на заводе, да. Начинала со слесаря, потом технологом на слесарке, и потом конструктором работала, и технологом в сборочном цехе по системам. Поэтому всех с праздником, всем здоровья. Хотелось бы, чтобы завод процветал, рос, и чтобы все было хорошо. Ну, закончил авиационное училище, а потом попал в морскую авиацию. Ну и в конце концов попал на корабли, в корабельно-штурмовой авиационный полк Тихоокеанского флота. Ну, там прослужил, в общем, 8 лет на этом корабле, потом уже по другим гарнизонам. Так что поздравляю всех с праздником, горожан. Это наш авиационный праздник нашего города. Всем всего доброго, здоровья, всего хорошего. Байрамда музей экспонаттарына әйләнгән техниканы күреп булды. Бынан бигерәк, авиация көнөндә завод территорияһында заманса машиналар модельдәрен күрһәтеү изге йолаға әйләнде. Был эҙләү ҡотҡарыу вертолеттары К-27, К-32, 31. Предприятие эшмәкәрлеге һәм алдағы көндәргә пландар менән КОМАПП директоры Николай Фролов экскурсия барышында ҡала хакимиәте башлығы Олег Фроловты таныштырҙы. Уважаемые горожане, заводчане, состояние на сегодняшний день на нашем предприятии стабильное. На сегодняшний день работа есть, надо ее выполнять, особенно госконтракты. Но от всего, от себя и от администрации холдинга «Вертолеты России» поздравляю всех горожан, особенно заводчан, с таким замечательным нашим праздником, Днем воздушного флота. Поэтому всем пожелаю здоровья, успехов и, конечно же, чтобы в небе над нашим городом как чаще летали вертолеты. С праздником! Үҙ сиратында Олег Фролов бар завод хеҙмәткәрҙәрен һәм ҡала халҡын байрам менән тәбрикләне. Элекке завод хеҙмәткәре булараҡ Олег Юрьевичҡа предприятие яҙмышы сит түгел. Такой праздник сегодня, День воздушного флота Российской Федерации. И будучи работником этого предприятия, я бы хотел пожелать всем заводчанам, чтобы у них всегда было здоровье, в семьях благополучие, мирного неба над головой, конечно же, и чтобы всегда завод был наполнен хорошими заказами и всегда была работа. Байрам майҙансығында сауҙа нөктәләре эшләне, төрлө уйын һәм күңел асыу программалары һәм, әлбиттә, сәхнәлә үҙҙәренең номерҙарын ижади коллективтар һәм айырым башҡарыусылар күрһәтте. Ҡала етәкселеге халыҡ менән осрашыуҙарҙы дауам итә. Бында йыйылыштарҙа төрлө проблемалар асыҡлана, ҡаланың үҫеш пландары тикшерелә. Сираттағы осрашыу ветерандар менән үтте. Хакимиәт башлығы Олег Фролов ветерандар менән осрашыу үткәрҙе. Олег Юрьевич ҡаланың бөгөнгө хәле һәм алдағы көндәргә үҫеш пландары тураһында һөйләне. Шулай тиҙ аранан машина төҙөү, еңел һәм аҙыҡ-түлек сәнәғәте өлкәһендә 800-дән ашыу эш урындарын булдырыу ҡаралған. Күмер разрезында туристик кластер асыу күҙаллана. Ҡала территорияһында 2 индустриаль парк асыласаҡ. Мы должны подать заявку, уже как бы одобрение есть, идет проработка этого вопроса по созданию 2 индустриальных парков. Первый – это индустриальный парк машиностроительный, и второй – это индустриальный парк аграрный. Вот. Это что такое индустриальный парк? Это зона и помещения промышленных масштабов со всей полностью подведенной инфраструктурой для того, чтобы вот малый бизнес и средний бизнес заходил, и мы готовы были ему предоставить. Уже вот он зашел, оборудование свое поставил, только подключился и все, и начал работать. Олег Юрьевич ҡалала әле булған хәл менән дә таныштырҙы. Йылылыҡ һәм һыу менән тәьмин итеү системаһы ремонтлана, юлдар йүнәтелә, парктар һәм ихаталар төҙөкләнә. Гагарин исемендәге мәҙәниәт һәм ял паркында 120-нән ашыу ағас һәм 1000-дән ашыу ҡыуаҡтар ултыртыу ҡаралған. Тиҙ аранан Шахтер стадионында ремонт эштәре башланасаҡ. В сентябре месяце начинаются монтажно-строительные работы, и на следующий год планируется это все закончить. То есть стадион на следующий год, пока по срокам не могу сказать, потому что прорабатывается дорожная карта строительно-монтажных работ. Залда ултырыусыларҙа хакимиәт башлығына ҡарата байтаҡ һорауҙар ҙа булды. Еңеү паркында хәтер стеллаһы төҙөләсәкме? Ҡасан юл үткәргес төҙөләсәк? Ветерандарҙы борсоған һорауҙар иҫәбендә КОМАПП предприятие яҙмышы, йылылыҡ өсөн түләүҙәр күләме һәм башҡалар. Имеется ли контроль со стороны городской администрации за формирование цены гигакалорий по теплу под ТЭЦ? Мы знаем, что топится шламом, а что там учитывается в гигакалории, мы не знаем, но цена довольно высокая. Ҡайһы бер һорауҙарға хакимиәт башлығы урында яуап бирҙе. Уларҙың бер ни тиклеме ентекле тикшереү талап итә. Күмертау ҡалаһында «Башҡорт ихатаһы» программаһында ҡатнашырға теләүселәр проекттары ҡарала. Программа шарттары буйынса төҙөкләү өсөн проекттың 94% күләмендә аҡсаны республика бүлә, 5% ҡала бюджетынан бүленә, 1% халыҡ йыя. Күмертау ҡалаһында «Башҡорт ихаталары» программаһы буйынса проекттарҙы тикшереү дауам итә. Төп идея бар төҙөкләү эштәре халыҡ фекерен иҫәпкә алып башҡарыуҙа. Программала ҡатнашыу өсөн заявканы Салауат урамының 9-нсы һанлы йорт хужалары ла бирә. 19 августа дөйөм йыйылышта бында йәшәүселәр бар мөмкинлектәрҙе ҡараны һәм үҙҙәренең тәҡдимдәрен индерҙеләр. Проектты хакимиәт башлығы Олег Фролов та тикшерҙе. Нам необходимо проработать, что мы хотим в этом дворе вообще создать из элементов, которые вот представляются. Да, это можно спортивную площадку, спортивные тренажеры с резиновым покрытием, с заборчиками, потом детские мафы, значит, это вот те элементы конструкции, где дети играют. Песочницы различные, значит, качалки, горки и так далее. Вот это все можно здесь сделать. Халыҡ төп идеяларҙы атаны. Яңы балалар уйын майҙансыҡтары кәрәк һәм юлды киңәйтеү. Наш дом был построен и запущен в эксплуатацию в 2001 году. И поскольку я помню, ремонта на нашей детской площадке никакого благоустройства не проводилось, капитального благоустройства не проводилось. Соответственно, под этой площадкой находятся тепловые сети. Вот видите, их периодически вскрывали. Да, их бетонировали, цементировали, но земля провалилась. На этой территории дети играли в волейбол, баскетбол. Сейчас они не могут играть. Они уходят в другие дворы. У нас единственное, вот тот уголок немножко зеленый, но никакой реконструкции не было детской площадки. Полиция бүлегенең кәртәһен рәссамдарҙы йәлеп итеп биҙәргә тәҡдим итте хакимиәт башлығы. Ҡала етәкселеге идара итеү компанияһы белгестәре һәм халыҡ менән йыйылыш был көндө Ғафури урамы 6 адресы буйынса ла үтте. Йорт хужалары фекере буйынса программа уңай шарттар булдырырға ярҙам итәсәк. Шуға әүҙем проектты тикшереүҙә ҡатнашалар. Жителями было принято решение установить игровой комплекс, спортивный комплекс, качельки новые, балансир. Также сейчас от жителей поступило предложение, то есть добавить им освещение, то есть обновить существующие опоры, заменить светильники. Балалар майҙансығы бар, әммә ул төҙөкләүҙе талап итә. Юлдарҙы ремонтлау һәм киңәйтеү ҙә кәрәк. Пожелания такие. Дело в том, что у нас площадка, детская площадка, она у нас одна на 4 дома. Почему? Вот эти вот двухэтажные, трехэтажный и четырехэтажный дом, все дети паркуются, будем говорить, у нас. Ну, играют, приходят. Ну и плюс наши. Это уже большой плюс тому, что нужно площадку нашу реанимировать. Потому что здесь столбы все уже сгнившие. Потом следующий вопрос. Асфальтирование. Автоһәүәҫкәрҙәрҙең үҙ тәҡдимдәре бар. Парковка урындарын ойоштороу. Бар идеяларҙы йорт хужалары хакимиәт башлығы Олег Фролов менән тикшерҙеләр. Вот это баскетбольные вот это качели убрать вот сюда. Перенести и вот здесь стоянку расширить надо, потому что машины иногда здесь и не развернешься. Парковки маловато, да. Во-первых, сквозной двор соседних дворов проходит, пробегает. Дети наши как бы не играют здесь, в основном соседних дворов. Я как бы думаю, лучше оградить и сделать вот дополнительную стоянку для машин. 2019 йылда «Башҡорт ихаталары» программаһы буйынса Күмертау ҡалаһында 23 йорт ингән 12 ихата территорияларын төҙөкләү ҡаралған. Төп бурыс балалар өсөн хәүефһеҙ шарттар һәм төрлө йәштәге кешеләр өсөн уңайлыҡтар булдырыу. Яҙыусылар ойошмаһында юбилей кисәһе ойошторолдо. Эльфрида Талиповаға 70 йәш тулыу айҡанлы кисәлә ҡәләмдәштәр һәм дуҫтар йыйылды. Сарала беҙҙең ижади төркөмдә булды. Ул профессиональ журналист түгел, белеме буйынса Эльфрида Талипова фельдшер-акушер. Әммә был бер нисек тә уның ижади эшмәкәрлегенә ҡамасауламай. Эльфрида Даян ҡыҙы шәхси архив өсөн генә яҙмай. Ул Рәсәй Федерацияһы һәм Башҡортостан Республика Яҙыусылар союзы ағзаһы. Уның ҡәләменә тормош тәжрибәһе, хеҙмәт кешеләре, туған яҡ тураһында ижади әҫәрҙәр эйә. 20 августа Эльфрида Талипова 70 йәшлек юбилейын билдәләне. Ҡотлау өсөн ҡәләмдәштәр, хеҙмәткәрҙәр, яҡын кешеләр йыйыла. Башҡортостан Республика һәм Рәсәй Федерацияһының журналистар ағзаһы, 2 китап авторы, бик күп мәҡәләләр авторы Эльфрида Пайдаяновна үҙенең бөгөн юбилейын оло хеҙмәттә ҡайнап ҡаршылай. Оҙаҡ йылдар ул медицина өлкәһендә акушер булып эшләгәндән һуң Көйөргәҙе, Юшатыр гәзиттәрендә үҙенең үткер мәҡәләләре менән сығыш яһаусы хеҙмәткәр булып танытты һәм әлеге ваҡытта ла ул үҙенең эшен дауам итә. Эльфрида Талипова Көйөргәҙе районының Иҫке Мораптал ауылында тыуып үҫә. Күп йылдар һөнәре буйынса эшләй. Тик 95 йылдарҙа ғына яҙыша башлай. Уҡыусыларға «Ер йәме» китабы билдәле. «Беҙҙең йорт умарта кеүек» очеркаһы «Ҡышҡы йәйғор» йыйынтығына индерелә. Күптән түгел генә яңы әҫәр донъя күрә. «Тормош һынау» тигән. Алдағы көнгә улай ҙур пландар ҡороп йәшәү юҡ. Иртәгәһе көнгә иҫәнлек теләп, иҫән булһаҡ, кәйеф тә булыр, кәйеф булһа яҙылыр ҙа тип йәшәп ятҡан көн. Юбилей кисәлә байтаҡ йыл һүҙҙәр яңғыраны. Иҫәнлек, һаулыҡ, ижади уңыштар. Һеҙгә булған теләктәребеҙҙең иң мөһиме алдағы ғүмер йылдарында тормош юлдарығыҙ именлектә, һау-сәләмәт булып, бәхетле көндәрҙә шатлыҡ менән үтергә яҙһын. Аяҙ иртәләр һеҙгә йән тыныслығы, оҙон ғүмер, аҡ бәхеттәр теләйбеҙ. Ижад ҡанаттарығыҙ талмаһын. Күмертау яҙыусылар ойошмаһының ағзалары юбилярға шиғырҙар арнаны. Эльфрида Даян ҡыҙы үҙ сиратында ижад буйынса пландар байтаҡ, тик һаулыҡ ҡына һынатмаһын ине ти. Хөрмәтле тамашасылар, был беҙҙең аҙаҡҡы мәғлүмәт булды. Иғтибарығыҙ өсөн рәхмәт. Киләһе осрашҡанға тиклем һау булығыҙ.